Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tamam duniyar ummoti Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore musolmanottú zodi ki Idor kúci asé en hoilé, mogor héçe bútore Rohingya koumottú Idor kúci nái. Kiyólla Rohingya koumottú théngor tole meçi nái, matár uore sáni nái, dóribolla sáhara nái, boibolla sáya nái. Hétolla duniyar musolman beggúlune Idor kúci faileyó Rohingya musolmanot Idor kúci nái. Tamam duniyar tonzimottú bout bosór sai félaiyi, ar sai féla honó rasta nái. Ó Allah, añára Rohingya zatiye e Romzan macor mazé handi handi aró tuáñr hañsé sukór faní félai félai aró añára gunáre maf sair. Ó Allah, añára Rohingya zatire e Idor mazé noóile aiddo bosór Idtanor mazé ekkána gorí kúci kána doóna sai. Fura duniyar mazé gúriyóre buzí faijjí aññí, tuáñr na Raháman, tuáñr na Rohím. Tuñí bade añára Rohingya zatire modot goríya kiyó nái. Hétolla añára Rohingya zatittú Idor kúci nái.